Сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Районсемпе хуласенче старостӑсен институтне аталантармалла. Ку тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Элӗк район администрацийӗн ертӳҫипе Александр Куликовпа, Чӑваш Республикин муниципаллӑ пӗрлӗх канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗпе Станислав Николаевпа ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Элӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Куликов палӑртнӑ тӑрӑх, районсемпе хуласенче старостӑсен институчӗ муниципалитет шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса парас тӗллевпе хастар хутшӑнать. Мӗншӗн тесен старостӑсем вырӑнти лару-тӑрӑва никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев старостӑсен институтне саккунпа килӗшӳллӗн федераци шайӗнче ҫирӗплетме сӗнчӗ. Тӗлпулура республикӑри общество вырӑнӗсене аталантармалли конкурс пирки те калаҫрӗҫ. Ҫынсем строительство, реконструкци, общество инфратытӑмне юсаса ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем хатӗрлеҫҫӗ. Конкурсра ҫӗнтернӗ проекта пурнӑҫа кӗртме вара республика хыснинчен субсиди парса пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хуласемпе районсенче кӑҫалхи ҫур ҫулти кӑтартӑва пӗтӗмлетнӗ май ҫак ыйтусене пӗрре мар хускатнӑ терӗ. Хӑш-пӗр районсем 10 проект таран хатӗрленӗ, теприсем вара пӗр проектпах ҫырлахнӑ. Михаил Игнатьев ку ыйтупа тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Нумай пулмасть 13 депутатран тӑракан Чӑваш Ен делегаци Крымра пулса курчӗ. Икӗ республика пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Паян Крымпа Севастопольте пулса курнисем пӗлтерӗшлӗ ҫулҫӳреве пӗтӗмлетрӗҫ. Крым Раҫҫей йышне кӗрсессӗнех Чӑваш Ен инҫетри чӑвашсемпе туслӑ ҫыхӑну йӗркелеме пуҫланӑ. Крым предприятийӗсем Чӑваш Республикинчи пӗрлешӳсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Экра, Бреслер тата Шупашкарти электроаппарат завочӗ Крыма электроэнергипе тивӗҫтерес ӗҫре тӑрӑшнӑ. Килӗштерсе ӗҫлеме саккун йышӑнакан органсем ик енлӗ алӑ пусса килнӗ килӗшӳ пулӑшать. Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫи Николай Угаслов палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрле ӗҫлеме пуҫланӑранпа Крымра чӑваш делегацийӗ йӗркеленнӗ. Сӑмах май, иртнӗ ҫул делегацисем тӑрӑшса ӗҫленипе Севастопольте чӑваш Акатуйне ирттернӗ. Унпа пӗрех инҫе ҫула тухнисем Севастополь чиккине нимӗҫсенчен сыхланӑ ҫар салтакӗсене асӑнса палӑк лартасси ҫинчен сӑмах пуҫарнӑ. Крымри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кӑмӑлланипе Чӑваш наци конгресӗ кӑҫал палӑк тума йышӑнакан скульптора тупса палӑртасшӑн та ӗҫе пикенесшӗн. Малалла экономика, политика ҫыхӑнӑвӗсене те ҫирӗплететпӗр, тесе палӑртрӗҫ пухӑва пуҫтарӑннисем. Шупашкар районӗнчи Питукасси ялӗ ҫывӑхӗнче ҫӳп-ҫап купине тинех тирпейлеме тытӑннӑ. Тӗп хула администрацийӗ подряд организацине ҫирӗплетнӗ, унпа килӗшӳ тунӑ. Рекультиваци тӑватӑ ҫула пырӗ. Икӗ ҫула яхӑн кунта пӗр техника та кӗмен. Халӗ экскаваторсемпе бульдозерсем, автогрейдерсем, самосвалсем, пӗтӗмпе 13 техника ӗҫлет. Проект хакӗ 300 миллион тенкӗ ытла. 31 гектар лаптӑк ҫӗр ҫинче вырнаҫнӑ ӑпӑр-тапӑра таптаса пусараҫҫӗ вӗсем. Ун хыҫҫӑн ятарлӑ материалсенчен тунӑ хатӗрсемпе ҫиелтен витӗҫ. Ҫапла туни ҫутҫанталӑкшӑн сиенлӗ газсене ҫиеле тухма памӗ. Ку пӗрремӗш тапхӑр ҫеҫ-ха. Ӗҫсене 2018 ҫулта вӗҫлеме палӑртнӑ. Рекультиваци вӗҫленсен ҫиелтен тӑм тата тӑпра сарӗҫ, курӑк акӗҫ. Видим, что техника есть, но ее не хватает. Техника ҫителӗксӗр ӗҫлет. Эрне вӗҫӗччен подрядчиксем икӗ хут ӳстерме шантараҫҫӗ. Тепӗр икӗ кунтан ҫакна килсе тӗрӗслетпӗр. Проект экологи тӗлӗшӗнчен экспертиза тухнӑ. Ӗҫсене пахалӑхлӑ пурнӑҫланине эпир хистесех сӑнасах тӑратпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Татьяна Леонтьева, Рена Гавилян. Пирӗн редакцие Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи 14-мӗш тата 16-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем шӑнкӑравласа тухрӗҫ. Юрӑхсӑра тухнӑ кивӗ ҫурт-йӗрте кун кунлакан ҫынсем пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Ишӗлсе пыраканскерсенче пурӑнма май ҫук. Урӑххисене куҫарма вара никам та тытӑнмасть. Паллах, йывӑрлӑх серепине ҫакланнӑ ҫынсемпе тӗл пулмасӑр тӑраймарӑмӑр эпир. Геннадий Вавилов 30 ҫулта. Хӑйӗн ҫур ӗмӗрне вӑл ҫапла компьютер умӗнче ларса ирттернӗ. 15 ҫулта шыва кӗнӗ чух урине амантса сусӑра юлнӑ ҫамрӑк юлашки хут урама хӑҫан тухнине те йывӑррӑн аса илет. Год, наверное, где-то не выходил. Ой, ҫулталӑк каяллаччӗ пуль. Больницӑна кайнӑ чух. Эпӗ, хӑвӑр куратӑр, пысӑк, йывӑр. Кӳршӗсене чӗнет те атте, пӗрле йӑтса тухаҫҫӗ. Чӑнкӑ пусма тӑрӑх сывӑ ҫын та аран тухса кӗрет. Нина Михайловна та тӗпренчӗкне пӑхса пурӑнаканскер ҫӑвӑнмалӑх, апат пӗҫермелӗх, шыв ӑсма урама кунне темиҫе те хутлать. Тула тухас пулсан та урама. Ҫапла кун хыҫҫӑн кун, ҫул хыҫҫӑн ҫул ҫӗнӗ ҫурта куҫма ирӗк паракан черет ҫитессе кӗтсе пурӑнаҫҫӗ Вавиловсем. Ҫемьен пӗчӗк тупӑшӗпе кредит вӗсене никам та парас ҫук. 2004-мӗш ҫулта вот черете тӑнӑ хыҫҫӑн, черете тӑнӑ хыҫҫӑн администрацине те темиҫе раз обращаться тунӑ. Комисси та килнӗ пирӗн пата, комисси та килнӗ, 13 ҫын килнӗ комисси. Вот вӗсем 13 ҫын актне неправильно ҫырнӑ пирки. Пира суд урлӑ никам та положи мар вара. Вавиловсен шӑпинех пайлакан кӳршӗсем те кӑмӑлсӑр. Хула администрацине вӗсем черетленсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен шӑпине татса паракансем тупӑнман. Ҫурт-йӗр министерствипе хула администрацинчен ҫырупа килекен хуравсем вуҫех компани йӗрӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. С 2013 года 2013 ҫулта хула администраци тата Центр жилищного строительства компани 40-мӗш номерпе килӗшӳ тунӑ. Ун тӑрӑх пирӗн ҫуртсем тӑракан ҫӗрсене ҫак компание панӑ. Уншӑн вӑл ҫуртсене аркатса кунта пурӑнакансене, хваттер хуҫисене тата тара илекенсене ҫак районти ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме шантарнӑ. Ҫак ҫынсене урӑх вырӑна куҫарма хӑтланнӑ пек. Ҫӗнӗ вырӑнсен адресӗсене палӑртнӑ хутсене вара пичетпе ҫирӗплетмен, алӑ пусман. Хула администрацийӗ кивӗ квартирсем вырӑнне татах кивӗ квартирсем параҫҫӗ. Эпӗ унта кайса пӑхса килтӗм. Мӗнле-ха тесе хамӑн пӗлес килчӗ ман. Кайса килтӗм те мана пӗрре те килӗшмерӗ. Мӗнле кӗрсе пӑхрӑм, лестница умне пытӑм та лестницӑсем ҫуккӑ. Шалта вообще хоп-хура. Домофоне ӗҫлемес, алӑкӗсем ҫӗмрӗк. Центр жилищного строительства кивӗ ҫуртсенче кивӗ хваттерсем парасшӑн. Администраци городапа пӗрле. Пирӗн кунта хамӑр Богдана Хмельницкого урамӗнче центральный ГИБДДпе юнашар ҫӗнӗ ҫурт хута ямалла, унтан тата Парижский коммунӑра. 14-мӗш, 16-мӗш ҫурт таврашӗнче кивӗ ҫуртсем татах та пулсан. Вӗсене нумай хутлисем, ҫӗннисем улӑштарнӑ тесе ӑмсанса пӑхаҫҫӗ пирӗн сюжет геройӗсем. Юрӑхсӑра тухнӑ кивӗ ҫуртсенчен ҫынсене куҫарас программа 2013-мӗш ҫултах тапраннӑ. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта кӑна 5 ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн 980 хваттертен ҫемьесене куҫарма палӑртнӑ. Тӑваттӑмӗш тапхӑр кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫленмелле. Ҫакна шанса пурӑннӑ та ӗнтӗ Богдан Хмельницкий урамӗнчи 14-мӗш тата 16-мӗш ҫуртра пурӑнакансем. Вӗсем кӑҫал ҫӗнӗ пӳртӗҫки тӑватпӑр тесе шутланнӑ. Мӗншӗн тесессӗн пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех вӗсене куҫармалла пулнӑ. Анчах та шаннӑ кайӑк йӑвара мар иккен. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арен Аговелян. Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнче нумай ҫул ҫӗкленекен ҫурта авӑн уйӑхӗнче тинех хута яма шантарнӑ. Строительство ӗҫӗсемпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов паллашрӗ. Ҫак ҫурта ҫынсем 10 ҫул каяллах куҫма хатӗрленнӗ. Строительство компанийӗсем темиҫе хутчен те улшӑннӑран ҫурта туса пӗтересси вӑраха тӑсӑлнӑ. Строительство ӗҫӗсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Халӗ рабочисем шалти ӗҫсене пуҫӑннӑ тата ҫурт картишне тирпейлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе 130 хваттер кунта. Пая кӗнӗ 48 ҫын хӑтлӑ хваттер кӗтет. 2014-мӗш ҫулта ҫак домра квартир илтӗмӗр. Ҫынсем ну, часах строить туса пӗтереҫҫӗ, часах савать тӑвать, ну, савать тӑвать терӗҫ. Эпир ӗнентӗмӗр, квартир илтӗмӗр. 4 ҫул кӗтетпӗр, ҫаплах кӗрейместпӗр. Частенько кунта килсе ҫӳреп эпӗ. Рабочисене курмасть, ӗҫленине курмасть, пӗр электрик та, пӗр электрик ларнине курап кӑна ӗҫлемеҫҫӗ. Никам та ӗҫлекен ҫук. Халь миҫе уйӑх никам та ӗҫлемерӗ кунта. Ҫурта шыв тата ҫутӑ коммуникацийӗсене кӗртнӗ, анчах хутса ӑшӑтмалли тытӑм хатӗр мар. Килӗшӳ тӑрӑх авӑн уйӑхӗнче строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк паракан тапхӑр вӗҫленет. Подрядчиксем йӑлтах туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Благоустройство сейчас его завершили. Пӗр эрнере ҫурт картишне хӑтлӑх кӗртсе пӗтерӗпӗр. Ҫав вӑхӑтрах шалта мӗн юлнине туса пӗтерӗпӗр, парлуксене тирпейлӗпӗр. Урам енчен вара строительствӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пулать. Ӑна ҫынсем пурӑнма кӗрсен тӑвӑпӑр. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 121 ҫуртра пая кӗрсе туянма 10 пин килӗшӳ тунӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов кашни объекта патшалӑх енчен ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла терӗ. Ҫынсем кил-ҫуртсӑр ан юлччӑр тесе нумаях пулмасть Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне ҫӗкленекен ҫуртра хваттер туянакансен прависене пая кӗрекенсен фончӗ сыхлӗ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Арена Гавелян. Йӗпреҫ, Канаш тата Тӑвай виҫӗ кӳршӗллӗ районӑн пӗр хуйхӑ. Кунта пурӑнакансем йӗпе-сапара пылчӑк ҫӑраҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте ял ҫыннисен мӗншӗн тата кам айӑпӗпе нуша тӳснине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчесе килчӗ. Раҫҫей Геройӗ Леонид Константинов ҫуралнӑ Ҫӑкалӑх ялӗнчи ҫула 3 ҫул каяллах юсаса ҫӗнетме шантарнӑ. Кӑҫал плана кӗртсе аукцион ирттернӗ. Ӗҫсене подрядчикӑн ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пикенмелле пулнӑ. Анчах та паянхи кун тӗлне те лару-тӑру улшӑнман-ха. Ҫапла пылчӑк ҫӑрма тивет те кунта пурӑнакансен. 60 ҫултан иртнӗ Евгения Краснова ҫул пулассине пӗлсен питӗ хавхалантӑмӑр тет. Анчах та ҫавӑнтах ир савӑнтӑмӑр пуль тесе хушса хурать. Машинсем ҫӳреймеҫ. Продавецсем апат-ҫимӗҫ турттараҫҫӗ ҫакна мӗнпе? Ваннӑпа туртаҫҫӗ. Аха, ваннӑпа туртаҫ. Машин кӗреймест. Вот ҫавӑн пек питӗ йывӑр лару-тӑру. Ҫакӑнта тепӗринче питӗ савӑнтӑмӑр ҫул пулать тесе. Хоть, хоть асфальчӗ пулмасан та хоть щебенка сарса хурӗҫ пуль тесе шутланӑччӗ ӗнтӗ. Ҫӑкалӑх ялӗнчи ҫул тӑршшӗ 2 ҫухрӑм та 300 метр. Аукцион хыҫҫӑн ӑна сарма ПМК «Партнер» холдинг подряд организацине шанса панӑ. Паян лав вырӑнтан хускалман пулин те организаци ертӳҫи пуҫ усмасть, ҫитес вӑхӑтра техникӑсене илсе килсе ҫул туса пама шантарать. Ку ҫула пирӗн сдавать тумалла графикпа, контракт в соответствии с графиком сдавать тумалла эпир ноябрьте, 5 ноября. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак сентябрь, октябрь 2 уйӑх пур пирӗн ҫак ҫула тума. Умра вара йӗпе-сапаллӑ кӗрхи кунсем. Подряд организацин ертӳҫине ӗненсен ҫӗнӗ ҫула уҫма, тен, эпир те юрпа пӗрле Ҫӑкалӑх ялне ҫитсе килӗпӗр. Канаш районӗнчи Вӑрӑмпуҫпа Пӗршенер ял тӑрӑхӗсене ҫыхӑнтаракан асфальтлӑ ҫула 40 ҫул каяллах сарнӑ. Юрӑхсӑра тухнӑ ҫул-йӗре юсаканӗ каллех ПМК «Партнер» холдинг. Килӗшӳ тӑрӑх ӑна авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫмалла. Ҫӗркаҫа, паллах, ӑна нимле майпа та юсаса ҫӗнетеймӗҫ. Техника стоит. Техника тӑрать, контракт авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тухать. Ун хыҫҫӑн эпир подрядчикпа килӗшӗве пӑрахӑҫласшӑн. Ыйтусене суд урлӑ татса паратпӑр. Малалла ҫӗнӗ аукцион ирттересшӗн. Подрядчик хальлӗхе телефонсене тытмасть, ҫырусене те хурав памасть. Тӑвай районӗнчи Чутей ялӗнче те лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Тӗрӗссипе каласан, 300 киллӗ ялта асфальтлӑ ҫул пур-ха. Анчах Чапаев урамӗ тӗлӗнче вӑл пӗтет. Энергосервис подряд организацин ӗҫсене 16-мӗш ҫултах вӗҫлемелле пулнӑ. Кунта пачах ӗҫлемен тесе калаймастӑн. Тимӗр-бетон пӑрӑхсем хурса шыв юххине тунӑ. Анчах вӑл та палӑртнинчен кӑшт пысӑкрах диаметрлӑ пулнӑ. Малалла газ тата шыв пӑрӑхӗсене куҫармалла пулса тухнӑ. Планпа вара ку ӗҫсене пӑхса хӑварман, ҫапла ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Ҫырусем ҫыртӑмӑр нумай. Ма вӑхӑтра тумастӑр, эсир контракта пӑхӑнса ӗҫлеместӗр тесе. Анчах та хӗле кӗре пуҫларӑмӑр, ҫула туса ним те тумарӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир хамӑр енчен, пӗр енчен ҫак контракта пӑрахӑҫларӑмӑр. Вот вӗсем ҫак контракта пӑрахӑҫланнипе килӗшмерӗҫ, пирӗн ҫине суда пачӗҫ. Суд йышӑнӑвӗпе подряд организацин 2017-мӗш ҫулта ҫула туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та подрядчик хӑйсен сӑмахне тытман. Ӗҫ-пуҫа уҫӑмлатас тӗллевпе эпир энергосервис подряд организацийӗн ертӳҫипе телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Вӑл вара хӑй айӑпне йышӑнмасть. Халӗ тӑвайсем подряд организаципе килӗшӗве чарса лартма кирлӗ хутсем пуҫтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал чутейсен ҫулсӑрах ларма тивет. Пӗтӗмӗшле илсен вара республикӑра кӑҫал 230 ытла ҫул лаптӑкне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Паянхи кун тӗлне 10 объектра ӗҫ тытӑнса тӑрать. Вӑл шута Йӗпреҫ, Канаш, Тӑвай ял тӑрӑхӗнчи ҫулсем те кӗреҫҫӗ. Паллах, айӑплисене явап тыттарӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем малашне аукционсене хутшӑнаймаҫҫӗ. Ял ҫыннисен вара малашлӑха шанса ҫул кӗтесси ҫеҫ юлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Кӗсье телефонӗн пархатарӗпе пӗрлех сиенлӗхӗ пурри ҫинчен нумай тӗпченӗ, ҫырнӑ-калаҫнӑ. Пин-пин ҫынна телефонпа ҫыхӑнтармалли антеннӑсен витӗмӗ пирки вара пуринчен ытла калаҫаҫҫӗ халӗ муркашсем. Муркаш районӗ Юнкӑ ялӗ аталанса пыракан пысӑк ял. Ҫавна курах пӗлтерӗшлӗ йышӑнусене тӑвиччен кунта халӑхпа канашлама хӑнӑхнӑ. Анчах та иртнӗ ҫул ял-йыш шухӑш-кӑмӑлне шута илмесӗр кунта телефон антенни лартнӑ. Петр Цветковӑн ҫемйин халь унпа кӳршӗлле пурӑнма тивет. Кӗтмен хӑна витӗмпе пуҫ ытларах ыратнине, юн пусӑмӗ час-часах ӳснине асӑрханӑ. 24 декабря, кажется. Вышкӑна раштавӑн 24-мӗшӗнче килсе лартрӗҫ. Ял ҫыннисене клуба чӗнсе пуҫтарнӑччӗ. Ӑна вырнаҫтарма ирӗк ыйтнӑччӗ. Халӑх килӗшмерӗ ун чух. Пурпӗрех лартрӗҫ. Халӑх шухӑшӗпе ҫак антенна сывлӑха хавшатма пултарать. Вӗсен пӑшӑрханӑвне татса пама Роспотребнадзор тата тасалӑхпа эпидемиологи специалисчӗсем антенна ӗҫленӗ чухне килсе тӗрӗслев ирттернӗ. Сывлӑхшӑн хӑрушӑ мар, ун витӗмӗ хушнинчен иртмест тесе пӗтӗмлетнӗ. Халӑх лӑплансан та Росреестрпа прокуратурӑн хумханмалӑх ӗҫ пӗр лав. Асӑннӑ вышкӑна саккун йӗркине пӑсса вырнаҫтарнӑ иккен. На землях сельхозназначения построено... Ҫак вышкӑна лартмашкӑн ҫӗре тара илнӗ. Тара параканӗ вара пластик чӳрече калӑплакан фабрика. Тӗрӗссипе, ҫапла тума ун ирӗк ҫук. Ҫӗр хуҫи пулсан та ял хуҫалӑхне аталантармалли ҫӗр ҫинче ҫакнашкал производство хута яни саккуна пӑсни пулать. Саккуна хирӗҫ пулнишӗн асӑннӑ предприятие пӗрре мар явап тыттарнӑ. Малтан айӑпа кӗнисем 10 000 штраф тӳленипе ҫырлахнӑ. Ҫине-ҫине йӗркене пӑснине шута илсен авӑнӑн 12-мӗшӗнче вӗсене пысӑкрах явап тивме пултарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Ҫак кунсенче Тайваньре 29-мӗш ҫуллахи универсиада вӗҫленчӗ. Унта Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗнӗ Чӑваш Ен спортсменӗсем хутшӑннӑ. Пысӑк ҫитӗнӳсемпе таврӑннӑ хастарсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Универсиадӑра Раҫҫей пӗрлештернӗ команди тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Спортсменсем 25 ылтӑн, 31 кӗмӗл тата 38 бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш спортсменӗсем те пысӑк ҫитӗнӳпе таврӑннӑ. Владислав Пулешов гимнастика енӗпе тупӑшса кӗмӗл, командӑсем хушшинче бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Улатӑрти спорт шкулӗнче вӗренекен Евгения Шелгунова ылтӑн медаль илме тивӗҫ пулнӑ. Алексей Германов Польшӑра иртнӗ вуннӑмӗш пӗтӗм тӗнчери вӑйӑсенче аэробика енӗпе ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Хутӑштарса йӗркеленӗ мӑшӑрсен тупӑшӑвӗнче пиллӗкмӗш пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спортсменсене ҫитӗнӳсемпе саламланӑ май сирӗн пек маттур пулас тесен ӑсталӑха миҫе ҫул туптамалла терӗ. Спортсменсем пӗчӗкренех тӑватӑ ҫултанах хатӗрленме пуҫланине каларӗҫ. Чӑваш Ен министрӗ Сергей Шелтуков республикӑра спорт енӗпе аталанма майсем ҫителӗклӗ терӗ. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ спортзалсем, ӑмӑртусене хатӗрленмелли лапамсем тата стадионсем пур. Спорт ӑмӑртӑвӗсенчен пысӑк ҫитӗнӳсемпе таврӑннӑ хастарсене тата тренерӗсене хушма укҫа-тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.